Eastern Nagaland te indefinite total shutdown kuntu Lok Sabha elections laga polling din age te impose kuri kena thakishe, etu aji 20 April pra lift kuri loishe. Eastern Nagaland Public Emergency Control Room, Tuensang Headquarter pra Saturday 8:30 AM te announce kurishe ki etu shutdown thake tu immediate effect te lift kuri ase koi kena. Tate mention kuribole paribo ki shutdown tu Frontier Nagaland Territory issue laga connection te impose kuria laga ase kote ENPO jurisdiction te vote kuribole abstain kuria karne thakishe. Friday te choita districts Eastern Nagaland areas pra zero voter turnout hoishe.